Kalau ayam berkokok, artinya harimau Mengaum. Salah. Kok salah? Artinya harimau pagi. Kalau harimau makan daging, rumah makan apa? Tebakan ngawur, rumah makan apa? Rumah makan padang. Kenapa kalau makan di rumah makan Padang, kagak boleh bayar uang dulu? Kan belum makan, belum tahu lu makan apa aja. Salah. Kok salah lagi? Kan udah pernah gua kasih tahu, uang dulu udah kagak laku. Kalau makan di rumah makan Padang, apa yang paling enak? Tiap orang kan lain-lain kesukaannya. Kagak. Yang paling enak kalau dibayarin.